هزول نسوفيس ونسوفيس كنت غار تدولتنا تدولتنون تدولت ميكرو فار صوت اللي يسوين جيسكا تجمع جيسكا أقلا نغال دي ذكرت النظن السكين بس 3 أكتوبر 2020 3 أكتوبر 2020 أكنا دناوي كرا يسالن ودي غني غدا قيم كرا توناتين عند الزمر ماذا تسيولم ما تبغام أدا ديكيم ستكتي وين نون سلي كريتيك نون ما تسعام لي كريتيك يتوافنان في الصواب فوالا ما تسعام كري يسالن دي غني ونقارا أجا دا شو كان يسالن يصحن يسالن باين يصفرحن ماشي ذاين يسقرحن أين يسقرحن يعوم وتنحوج راه نحوج عين يصفرح عين يزمرن هذا غيدير ترويح ذي للكثران يغفلان ديك مكان غار وايض الساكنين ذا شفر الدناوي الزريغ بيان سور تبغى هذا دنفدو سلاجيسكا تربعتي المزينين دال القبايل عندها الساكنين لان كرك حريشن نفادا دناوي في اللسن يعني لاجيسكا مالوروزمون ils sont pas bien renseignés كانت تزرع الساكنين اديلين اديلي ثلاد تمليلي ثني لي كوميتي دو سوبورتور عندها تخيرا ان بيرو البيرو ني بيان سور دنسا ريخ يقدشن لي كوميتي اكويد او نيفو دو ولايه يبان هاد بلي يثلد لاسومبلي جينيرال كاينين ذي سونتر ديال وازير سبورتيف يسقارن سي ال اس تبع لا ديريكسيون دو لا جونيس دي سبور دونك الا دوا كاينين ثم دي كاينين غاف ساعتين دا ساون دا شو ارثورا ودي في غير كرا سود منصيف دو غوخام لا جي اس كا ناغي السياج لا جي اس كا ارتورا امي وقبل نفدو تدويل تاكيني ودي في غير كرا يسم بانوان انواع اذا سرواي الكوميتي سبورتور يدخيرن لي كوميتي كيني يملالن لي ريبريزونطون دي كوميتي لوكو ودي في غير ارثورا نصراجو الناس إما هاث لاجيسكا ذا السوفا انود خيرا انود قمن باش ثنيسين باش نروح في دان ستقسيم ارثورا ولاش ذا شو ديفون تفاديو تصويرا دي لي باج فيسبوك يمخالفن ونفغارت ثنتي دناوي خاطر إلا نطلب الحق وإذا يديبوين تصورني والناس خيرا نرجو أدناوي تصور يصحان غف لو كوميتي سوبورتور ذا شو كان سالم كلارين هدران سيسم لا كومينيكاسيون لا جي اس كا يشيا غيد كومام اين يعنن لو كوميتي سوبورتور كيني امش راي الحون ذا شو القانوني في ديبوين ما تبغى ومن بعد اثيدا ساعدين هذا دناوين فلاس من المنفوك يسالنا كينين ادنو غالغورس باش تفهمم ذا شو القانون يديسنو فان لي كوميتي سوبورتور كينين اكو دي غني ذا شو دينا ام كاري اورغانيزي ذا شو دي لي ميسيون ينس
أدواليم نهجاد يوث لي زيماج لو تكست كيني أتدواليم وتدغرم وتفهمم داشي ليميسيون دو كوميتي دو سوبورتور ومن بعد نوغال رواية كيني أين تولم دو لو تيتر بس كيني ريان نفا بلو أونتر لا فاف أكود السلواي تربعت اليو اس بي سكران يغراد أكن ظرام يمضبر مزورون اليو اس بي سكران يبوي دوال غاف فنواري كاليفين الله كوب لاكاف يوثد ذي لافاف داين إيجان لافاف ترى يا سيد ترد سلق صح ماشي كامل الصح اللي نشيف من الليل مي ترد سلق صح ذا شو كان ادنيني وقبل انكمل ياكيني اشحال بقول انتورا لافاف ودملنا يمضبرني نس ودملنا تغمسه يفكر تسمى زواروز أثناء تخبرت باللي la Fédération algérienne elle porte à la connaissance des médias publics et privés qu'une conférence de presse sera organisée à la fin des travaux de la réunion du bureau fédéral prévue le mercredi 4 octobre en fin d'après-midi au siège de la FAF à Del Ibrahim, qui soit là, Mourletara, mercredi 4 octobre, Mourletara. Normalement, voilà, normalement, ماشي mercredi, غلطان ديال او نسيت السكنة هذا دولي التكست كاينين عندها غلطان يشبايد ربي غلطان السورفتيين ذويناث سورفتي دقيقة عدد السليغ أين ساكنين alors on va capturer voilà point de presse là سورفتي هذا le texte لفاف أتدواليم أكاكين سلفتيين غلطان دو زرغانا عرقاسن الخميس ديال الجمعة سي با بور ريغولي مي سي كوم سا هذا غير تدير التكست كاينين لافاف ام كيديفا يفرض لا فيدراسيون الجيريان de football porte à la connaissance des médias publics et privés qu'une conférence de presse sera organisée à la fin des travaux de la réunion du bureau fédéral prévue le 4 octobre 2020, prévue le mercredi 4 octobre 2020 en fin d'après-midi au siège de la FAF à Del Ibrahim. Voilà, alors que Akhlaq al-Sakini samedi 3 octobre, Azka dimanche 4 octobre مغلي طغارة إنو تيد مغلطة يزمر الحال ذنكي مغار وفي مغارة سيمسالكينين لافاف النت دونك لا كونفérence de presse هادي mercredi 4 octobre alors que دس الحد 4 octobre مغلي طغارة on est bien le 3 octobre أزكى 4 octobre دس الحد voilà donc هادي سي سور يولي شويه والناس يولي الحامون ذي الجهه لافاف خاطر تمثلت كاين لاكاف لاكوب كاف عندها لا جي اس كا ارتورا مازال ودانونسينا اوفيسيالمون بلي نسات يضرد في اللاس ووال ماشي كرا ماشي ذكرى امي اكن قارن كوني قبايلنا قارن امي مسوسات لا بارتيسيباسيون كاينين على لاكاف يمكن نعطي ديال الديبار نعطي بلي مسوسات مي لا مويا سي اون كاستيون دو برانسيب
Allons-y, c'est une question de principe, c'est pas c'est une question de principe, mais معليش, j'accepte ذا شو كان voilà سدا وفريدنا فراب وفريد ذا سي سدو على وفريد بيسكرا ذي ثماس تند باللي كيني وتقبيلا راه تسلا باللي يمهات لاجيس قاعد نسثرد فكر لا ديسيزيون بلي نسثر يلعبن دي لا كوب دو لا كاف معنا نتساثي الكونتست ثناياك نورمالمون تخبري سيد لافاف باللي نتساث اري يلعبن تخدم الدوسي تخدم كلش تقرا كلش يقول دفير اشوف الحقيقه لي زارغيمون لا جي اس كا نولي ديون لارتيكل وزن مليح يدوالي الساكن ديال ليبرتي دي بوين ماس سامي العمارين يبود لا جوناز يبود تمثال كيني قال لك ومن بعد يسمكتاد اميك ماشي تمثلت تقول تمثلت القانون يعني ماشي القانون لفاف ذا القانون لاكاف حضرت ترصد القانون لاكاف ما ترصد القانون لاكاف مرضى كان قارنا كني دونك دواكيني دواكين اذا بروبليم دونك اكادني ازكا ارديرين لا ريونيون كيني دونك لا فاف كتسولي مذاكيني اديرين هذا داوين غاف تمثال تاكيني لا كوب دو لا كاف ادينا كان بلي يمضبر مزوارون مكيسخارن ماشي لا فيدراسيون مدبر مزوارون لو اس بي سكران اثن ويذنسا يفا اتر يفض ان كومونيكي اسومنزو يكينين دونك اسومنزو نطوبرا كينين اللافاف دبوي تاول فلاس في مس فارس بن عيسى عندها إذن وماشي الحقيقة ديالوين أول نديبوين ديوت لا فيديو دي لا باج نا لو سيت لو اس بي سكرا يناد باللي فوالا ما تفهمون كان l'essentiel بوشو dans une déclaration à travers la cellule de communication du club, le président directeur général de la SSPA Youssef Biskira, M. Fares Ben Aïssa, n'a pas trouvé mieux que de porter des accusations gratuites et infondées contre le bureau fédéral de la Fédération algérienne de football, FAF, au sujet du choix du deuxième représentant algérien au Coupe de la CAF qui n'est toujours pas désigné. Cette question est d'ailleurs inscrite à l'ordre du jour du prochain bureau fédéral de la FAF qui se tiendra le dimanche 4 octobre 2020. Donc il faut noter que le texte l'ordre du jour ou la question à Kenya. Tout le monde fait dans d'autres sujets, mais aussi clairement le communiqué l'ordre du jour l'ordre du jour la réunion à Kenya, le bureau fédéral aussi de Nanara. Donc cette question est d'ailleurs inscrite à l'ordre du jour. Alors que il y a des rapports, des commissions, etc. etc. من كنت ولا غارات ولا ما غلطان إنه تيجي شموت السيت لافاف مازال الكومينيكي إنه تيجي ما غلطان. Donc cette question est d'ailleurs inscrite à l'ordre du jour du prochain bureau fédéral de la FAF qui se tiendra le dimanche 4 octobre 2020. Voilà, dimanche, ماشي mercredi, hein. Dimanche 4 octobre 2020, lors de sa session mensuelle statutaire, d'où l'étonnement des membres du bureau fédéral du BF, lorsque le premier responsable de l'USB, Biskra, évoque une décision déjà prise. Il parle de soi-disant pression et implique même le ministre de la Jeunesse et des Sports. Voilà. Par conséquent, ce responsable devra répondre
de toutes ces déclarations devant les commissions juridictionnelles. Voilà, M. Chérif Mellal, il fait avancer même le langage diplomatique de Gouinati Timsalaki au football. Il met la commission de discipline. Il y a une évolution par rapport à Zik. Donc, par conséquent, ce responsable devra répondre toutes ces déclarations devant les commissions juridictionnelle وفانا هذا دينين لا كوميسيون ديتيك يديش باربيا اي خطر يدريسي يشرف من اللي هذا ونزرعها et apporter surtout les preuves de ces graves accusations alors que le bureau fédéral ne s'est toujours pas prononcé au sujet de cette question. Voilà. Bon, le texte, il est long à lire. Le texte est depuis la FAF, Atidwalim, le temps Atidwalim. Voilà. Voilà, مثلا ماذا تتغرم هثن أغرو السيد ناغ غزيف أدنو غالغورس ومن بعد. فوالا دونك وكين إذا مزوارون أدنو غال لا جي اس كان ذاكيني ذا شو إذا يسعى لا جي اس كوم activité, bon, Zelfani, il est en train de travailler et de faire son boulot avec un Karan Dakini. Touran أفكار غير مكيس قارن سولفتي يوال باسكو لانت الحوايج ديك من كتجي انت ماينوثين دونك تفكر لا جي اس كتعاود تخدم ستاج التروازيام ستاج ذي دو كوخبون دونك عندنا يلا والنار إفري النار العالي سي لا ناتور ديالنا اون بلوس دينا ارنوياس يلا لوتيل اتلانتيس ان تري بيل اوتيل عندها وفاني اميورارن كودي مدبر الله جيسكا وفاني ما نسن اسمي خدمن ستاج امنزو هذينا دونك puisque ça a été une réussite هادو غنردي قال يفرض ووال بلي ما تروحنا تيك جدا مي تيك جدا يبدا وسميض وبلوس يعني يقوى لا كليونتيل ديالنا سا ريسك هادي تونكومبري الدعوه ديالنا سي بور سا جد ناس هذا نروح وقفوا يا خير دوك وقفوا إما هاث ان شاء الله تربح فلاس لا جي اس كا دونك دوا كاينين اذا سالني فغا اثني داوير اسونسيال غاف لا جي اس كا تورا ادوالا ما تبغى ماذا دواليم لو تكست كاينين ادواليم لي دو تكست كاينين لو بوين دو بريس اثي دواليم اون دوزيام فوا لو بوين دو بريس فوالا هذا ادي لي ان بوين دو بريس اشحاليا ودي لها البوين دو بريس كاينين اشحاليا ودي لها البوين دو بريس هي لافاف اكو فوالا لافاف اكو ذينا مثلا تقول الجزائر ايبا سو سورا لوكازيون دونك ادن ولين ثورا لو تكست دونك غلطن داكيني ميركرودي كيني سي با ميركرودي سي ديمونش 4 octobre en fin d'après-midi au siège de la FAF à Del Ibrahim غلطن وكيني غلطنا كا يفان يخدم طاس هذه اللي يخدم طاس امين ويزرانا انت لا جورني ما الى ميركرودي ناضي شو وزكا كي غتضاروا تضراين كيسي بور سا الدنيا هذه اللي de الخدمة la personne qui a rédigé le الناس كان سيد لا دات يرنا le jour ناوين يديف كان le texte il a dicté il s'est trompé de jour c'est le dimanche 4 octobre 2020 il n'y a pas de mercredi 4 octobre 2020 ذي الكالندري هكا نمسفهم هكاكي سي كلير النت تورا ادم وليث نغاونا هنا ثاكيني لو تكست كاينين ما تبغى سيد ولي لو تكست كاينين يعنان
les supporters ما في نهار سل واحد ذا الوحيد خاص سطروميث مي معليش اثيد ناوي اد فهمن يمدن داش الرول دي كوميتي دو سوبورتور suivant la législation ذا شو يدنا هيا انفذوث Donc, oui, la législation portant création des comités de supporters, c'est la loi 1305 du 23/12/2013 relative à l'organisation et au développement des activités physiques, notamment l'article 201, le décret présidentiel, le décret exécutif, donc l'arrêté numéro 26 du 23/12/2014 l'arrêté numéro 26 du 23/12/2014 modalités et constitution et de fonctionnement des comités de supporters, circulaire du ministère de la Jeunesse et des Sports numéro 6 relative à la mise en place des comités des supporters. Le texte, l'émission des comités de supporters, voilà, encadrer et organiser les supporters à l'occasion des manifestations et compétitions sportives avec la collaboration des clubs et associations sportives concernées et en relation avec les différents opérateurs. Participer à toute mesure facilitant l'accueil des équipes sportives au vestiaire et leurs supporters, promouvoir le fair play, participer à la détermination et la mise en œuvre de toutes mesures susceptibles de prévenir, etc., etc. Assumer les obligations prévues par les lois et règlements en vigueur en matière de prévention de lutte contre la violence dans les infrastructures sportives, soutenir le club ou l'association sportive auprès duquel ils sont mis en place. La composante est constituée d'un président, un vice-président, un secrétaire et 4 membres. Voilà donc le texte régissant les comités de supporters. Donc, le texte qui régit les comités de supporters. Malheureusement, نضمع غيد فين نسحب لا كومونيكاسيون نتصل باش غيد شي على لا فوتو لاسومبلي جينيرال اكو ديسم بوين يديو فرارن ذا سلواي لا جوينس le secrétaire, etc. Malheureusement, on n'a pas reçu de réponse, c'est-à-dire voilà, donc c'est dommage si اثني d'annoncien كان يمدلم يذنا كنويا. Voilà donc de Wakini et d'Okhman et de Khayara Assakiyin comme information. كنتظر الحالة كيني كويدين شمس بارتكوي لد وطن الكوفيد كيني تبعد ربي فلنا ذاطن يضورن الطاس ما إلا كون يتوشارا الوطن كيني لو إذا يتوشي وسواطاس فو با اوبليي أثن الصوت الناس كيني غزال 1756 يمدانا يبضن العفو ربي أثني رحم ربي ذي الجرب وطني كيني كورونا فيروس قريض لي ذو سكن بضن العفو ربي 7 أثني رحم ربي ودي فك ربي الصفر يمولا نسن ودغا أفايا كيني أدنس مكتيكان بلي ذاك ذي الولاية نتزوزو الزل غير والسنة كيني دونك السمانة كيني الدور كيني يعدان كان الزل 115 اللي كان بوزيتيف دي نولفان دا كيني دي الولاية نتزوزو 11 بظن العفو ربي عندها ويكيني يدي نولفان لي مالاد كيني هوسبيتاليزي دونك السي اش 12 كا غاز سي اش اذا كيتجاوزوا 12 كا كاع زوج 16 ديال 4 نيتي 12 دوك زفون 14 ذي درع الميزان 9 ذي بورني 15 كا عين الحمام 11 كا ديرني دونك ضران تاع 11 اللي ديسي
تسعة ذاكيني ذي السياجو يون ذي تكزيرت وايض ذوك زفون أثناء رحم ربي ودي فكر ربي الصفر يمولانسن ودي فكر إن شاء الله حلو سلاجيان سلاجيان يويد مازال يوضمن يتداوين ولا دي هنا كتفاغي ديون اسم ديون بريزيدون دو كوميتي دو سوبورتور لو بروبليم سي فور بوز يزبل الحال اسم البريزيدون الكوميتي كيني يند قناص لاميني الياس معنا نفغا محسوبة تدناوي دو سورس اوفيسيال ولا لي باج نيرون نوغادي مع ذاك اللخ دونك سوزان الغيك نعم كده إذا بروفيلينك بون في طيب تنمرتيك معليش on fait comme si mais نكوني طون كونترا اسم اوفيسيال على داوين سورتو لا جي اس كا نا لي باج سيريوز على تداوين دونك كنت نولا كاين ونزميرا هذا دنيني ذا شو ديسم باكين ديسم باكيني سو لو سيت اوفيسيال لا جي اس كا ارتورا مازال ولا غير عينا ثاكيني لو نو كيني ولا غير ثاني سي سو لو سيت اوفيسيال لا جي اس كا ا موان كي فاتورا ان vérifier on va actualiser un wali et oui effectivement تريد يفهم voilà il y a 18 minutes الوقت اللي يتبريباري اينات voilà الوقت اللي يدفكان يسمكيني دونك هذا وانت تنساعدين اكاكين سريد دواليم on va le découvrir ensemble كنقارن سرفتيين الدواليم تصويراس وذي عني الدواليم لا ليست ذا شدنا لا جي اس كا في الكوميتي دو سوبورتور كيني دونك دابري اكاثي دخل من داكيني لا جي اس كا دونك سي اوفيسيال داكيني سي اوفيسيال دونك فوالا ذا شي تكتب لا جي اس كا ولي السيد. Donc le comité des supporters de la SSPA JSK est né, c'est fait, la JSK a le plaisir d'annoncer la création du comité de supporters. L'élection du comité a eu lieu ce samedi 3 octobre 2020. Le président et les 6 membres ont été élus à l'unanimité. Voilà, donc... Voilà, ont été élus à Surfti parce que je mets dans le message à l'unanimité des 97 représentants de différentes communes du pays présents à l'Assemblée générale. Une rencontre qui s'est tenue au niveau du CLS de Tizi Ouzou à 14h et qui s'est déroulée dans la sérénité, dans le strict respect des mesures sanitaires. À noter que la seconde liste en course n'a obtenu aucune voix. Donc c'est des listes iraniennes. Merci à tous les présents, etc. etc. Donc Touran de Seliaken Matvram la suite Anwin id Adewalin Ismaoun les membres Matvram les membres voilà la liste des membres. Donc Lamine Ilyas c'est le président, Touati Abderrahman, Boumgar Soufiane, Yedou Mohamed, Zigin Achour, Mellal Mazian, Wabed Sifax. Donc Wikini est le bureau du comité de supporters la GSK à Kadoualem, Ismaoun Sentoura de la photo, les photos, la photo du président voilà le président élu c'est lui normalement ou l'état voilà
أكتت سواليم دواكين إذا سلواي le comité de supporters donc la JSK أكا إذ سواليم ذاكيني تريد أن découvrir voilà voilà أكتت سواليم دواكيني إذ le président سلفتي بدا شي دوخ مع فوالا هذا et voilà parce que شيا تورا دي شيا مسل كلاري عينات اما الفاغ شيا اللي في الطوس قال لي ثيا ثنتي دنهكيا تورا داين فونتد دي لاباج اوفيسيال دينا ثنتي دنساوي ولاش فلاس على كل حال فوالا اندس فوالا هذا خلونا كل فوالا le nouveau président, donc le président du comité des supporters, les Aka et de Swalim, l'un d'autres photos, la GSK, c'est l'Assemblée générale d'Akini, Aka Swalim, l'Assemblée générale, comment elle s'est déroulée, voilà. اللواد يسولن ذاكيني الصفراء كانوا من بعد دنو غالغورك الصفراء من بعد دنو غالغورك فوالا دونك فوالا الناس ديجا وزمير غارن تموت لا باتري جمال دونك عاود الدم بعدنا مشارك عاود فوالا Voilà. Donc, Swalim de l'image de l'Assemblée générale d'Inan. Donc, voilà. Swalim l'image de l'Assemblée générale. Amar le vrai, Atsar Joda Jamal, Ayman Adokam. Atsar donc, le bureau, nous qui ont fait l'organisation. أكاد سواليم ذاكيني دونك فوالا دواكي كان إنزمرتي دنيني أكاكي ثورا غاف الكوميتي دو سوبورتر أكاد سواليم دونك فوالا فونت ثورا تريد فونت فيا 23 مينوت دونك فوالا نشوفها تنتيد بويتنتيد voilà, ça c'est sur le comité des supporters. Voilà, voilà. هكا سواليم دونك دواكينين إذا أسلوي le comité de supporters كينين لا جي اس كا voilà. ذا شو ثورا من مثلا الدنوال اسميس دونك سي مس لامين الياس بريزيدون ونوري فولو يعني ذا دفكن تصل يدنا ماذا بيا مس لامين الياس ما يستلاغيد ما إلا يولد يتولد ليميسيون هاكينا هذا غيدي السيول باش أتنستخسي أم كي يتولي لا ميسيون ينس أم كي يتولي فوالا أم كي يتولي تمثلت أكيني القديش أكيني يغور عليه فد رزات فوالا دونك تورا نكمل نغاون بعد ولا غاف الكوفيد الساكنين فوالا لان كرا الساكنين دي شي زوجو ينا الناس واطاس يقريض اللي وسا ينا الكوفيد ساكن ستما الولايات ثم زواروت ديفان ينا ندقس وطني الكوفيد 38 يمدانا ايضا ومن بعد في الجزائر 20 جيجي ل 14 بليده 13 دونك فيت اتونسيون داكيني ولا تيزوزو اثن يسنرنا سواطاس الساكنين يكمل الحزن تمتنت
بروفيسور زعتوت ترحم ربي أحمد زعتوت رانا استجميلت الصبح كيني ميفدواس الصبحيت دونك رانا تجميلت ذاكيني ديال السي وقبل أثوين أريس بانطل ذي ثدرت الناس سيدي عمر ثدرت عند يزدا دونك ونيد نسكن كانت تصور كيني غترحم ربي دونك لوماج دو سي اش يو او ديفان بروفيسور احمد زعتوت هكا تسواليم كون خاصة كي نستان جور دو روبو سامدي وكون راهم جايين تصوي خدمنا سيدي مي مالغري سان روح عند سواطاس وحضر عند باش أسر تجميد بروفيسور زعتوت أثر رحمة ربي أثي جعل ربي ذات الجن رحمة أشوف راه تجميلت خاطر كومام ديون بنادم يتقدر الغير يتفدى غير وين يحواجن ويرقل راه الخدماس دواكيني l'essentiel l'essentiel دواكيد الميور نفنادم ذي تودرثيس هذا رحمة ربي إيه البروفيسور أحمد زعتوت ودي في ربي الصفر إي مولانيس نوسد ربي ولا ربي يدق فريد اور نخلو يدق فريد يراندو يبل أروان دار نوض تأكيد السنة أن الدنيا في غضا درجز العالي في رحمة ربي فوالا دواكيني يبغي هذا وانت داوي فكان بوتيتر لن تكرا لي بون نوفيل كومام دي تمورتنا تمزوروث ديوث لا بون نوفيل ديفون دي ثدان دي ثمان نفقايس ديوث تمطوث قرناس النحمامة تدرت تيم عارس نتيجي مبربر عندها تيدوك لي وين اكو مزداغ دينا بدن اميون وفوس باش اسفنونا خام وش فرحان سو فرحنا تدرت إشكال ولين يوني فرح خدمنا سنة اكسبسيونيل فرحنا كويس يمدانن فوالا هذيك تربي لي زاكسيون كاينين فينا نسقم يشبع داين دبوين لاباج فيسبوك راديو سمام داين يصفرحن اسوطاس بالك من بعد نوغال غير يوث ديالني بون نوفال يون يسعى يكس المال يسعى المال روح عند وفرناست ماشي وفرناست نغانست يثقرا تكرد اون اكسيون دو سوليداريتي جمعنا سيد الطاسك دريمت جمعنا سيد اكثر بوين يخسر دي ثمان نمسيله جمعنا سيد 132 مليون وبوينا سيد يعني كل يوم موالنا كنت ودي يسعى المال كل يوم يفكد كرا صو الناس 49 يخفن بكرارن يسيد بوين باش يديرو كونستيتيو زوخام مالوروزمون يفقد الخبار النظام يون ديغني يسعانا كالمال نغان توفر ناس وحنا 15 يقراي بكرارن نغن المال اون جينيرال دونك ثورا اثناء السرف سلامان تقليبا في اللسن ويدي يخدمن ثلوث تاكيني وتنغنى ديريكت تعدم في اللاس ومن بعد بوينت ايفاكيو انتر السفيطار يبل عفو ربي اثي رحمة ربي تفكر ربي الصفر يمولانيس ثورا ما ولادي مكساون كان المال تنصوض نبانديين ان داراد نقوريا فوالا دويكيني دي السلني ونيد خيارة الساكنين اونتني داويغ ثورا فتحا لو فايبر ما تبغى هذا السولم أصوات غورون هذا فتحا لو فايبر أصوات غورون وين فان هذا دي كومونتي لاكتواليتي كينيا أصوات غورون فوالا لو ميكرو est ouvert. Voilà. هذا وين دي سوالن
الو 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 الزول الزول امشي بالقاسمي. انا سلامك يا مسكلاري الزول صباح فلاش. امشي تسيلي صباح صافا. صباح الحمد لله الزول فلاك. الزول الزول فلاك الزول بوكيدي كي تتابع انتورا الزول في السيبورتر لا جاز كان قبل. لا سلامك هاد اسمك تاع كان بلي مس المكلاري اذا نسي يخدم لا كومونيكاسيون لا جي اس كا نوض مع هذا غادي وين لي دارنيير نوفيل لا جي اس كا اصوات غورك مس كلاري ما الا كرا غي داويض بون اي يعني اي يعني روح روح اصوات غور دونك بور كومونسي تنيني الزول الحماياني لي سيبورتر لا جاز كان قبل اترافير لو موند كاع. وي وي هذاك كتاب زولوت تسنات شكاك امد لي فوتو امد التاك سور ماسنجر دونك انا اكوزي ان بتي بو دو روتار باسكو لا مشغوليت ندور نسى الشغل ساكي تمدي ذاكي بالقضيه شكي بجايه الستاج كي نو ستاج كي دونك اون ايتي بري ان بتي بو شكاك نو كلي les membres du comité, le président, les membres du comité, les photos qui me tapent sur le message. Je gagne l'émission du comité de supporters, l'INHGAG, le résumé. Il gagné des carnets, c'est un comité, ils n'ont pas le droit, ils n'ont pas illégal. Donc, je gagne la loi, le décret présidentiel avec le numéro, les dates, tout ce qu'il faut. Donc, ce qui le comité, comme ça a été annoncé, donc il y a eu l'Assemblée générale au niveau du CLS de Tizi Ouzou. Elle s'est déroulée dans de très bonnes conditions, dans la sérénité. Il y avait 97 représentants de différentes régions du pays, des Rohan. Donc les élections, c'est des élections démocratiques. Donc on a un petit peu demandé, on a installé la commission de candidature. Il y a eu deux listes. Deux listes. Donc la première liste, c'est M. Lamini Elias qui est en tête de liste NIR. Donc elle a été votée à l'unanimité des membres présents à Kilmelen. Tous les membres, les 97 membres ont voté. La deuxième liste n'a recueilli aucune candidature. Voilà un petit peu le déroulement. Et puis il y a eu la prise de parole, le nouveau président, une brève allocution. Bon, il a remercié les membres qui étaient présents, les représentants, pour la confiance placée en lui. Il leur a promis qu'il va prendre ça en charge avec l'installation des sections prochainement et tout. Donc, il va structurer un petit peu les sections au niveau du pays. Voilà ce qui s'est passé. Donc, le stage, le troisième stage, c'est officiel. Donc, ils ont tout ficelé. Donc, ça sera pour lundi à Béjaïa, c'est l'hôtel Atlantis avec le premier stagiaire. Donc, à 17h, ils seront sur place. Donc, le départ, c'est lundi à 14h. Juste après le déjeuner, il y a un entraînement au Sbah. Il y a le déjeuner. Après le déjeuner, à Béjaïa. Voilà. الدونا كويدا شحال لا ديليغاسيون ابا كويدا اسكو الدونا كويد لي جوار نغلا ويدا راه يقيمن c'est 42 personnes. Alors, lundi à 14h, c'est 42 personnes la délégation. Très bien. ولاش لي جوار كان يقيمن Non, il y a 32 joueurs à part Juma qui va partir puisqu'elle est convoquée en sélection nationale. Donc, il sera absent à Viroh. Mais il y a 32 joueurs. Hein. Il y a 32 joueurs, 31 à 32 joueurs, plus le reste, c'est les entraîneurs, le staff technique, le staff dirigeant. Donc, ça fait un petit peu 42. La totalité, c'est 42 personnes. Absolument. Donc, ils vont séjourner. Il y a la prise en charge. Les joueurs. Allô? Oui, Allô? Oui, voilà, toute la délégation Kabyle, le premier stagiaire d'Iliadj, c'est un très bon souvenir. Donc, ils sont ravis de retourner à Akbou parce qu'il y a toutes les infrastructures nécessaires. Il a le stade Nibkou à Dilbi, il a le stade Ifri, l'hôtel Atlantis, l'ont réservé à Nakesharat. Donc, ils sont pressés, ils sont ravis de retrouver à nouveau la vallée de la Soumam. La vallée de la Soumam, c'est un des fiefs les plus actifs des supporters de la GSK. Donc, la GSK, les joueurs, je vais le premier stage parce qu'il y avait toutes les conditions étaient réunies. Donc, ils étaient un petit peu heureux de retrouver à nouveau la vallée de la Soumam, mais c'était Inch'Allah, pour une dizaine de jours. Très bien. Inch'Allah, donc, on attend.
Donc, on attend avec impatience la journée de demain, parce que la journée de demain, ça va être aussi un grand jour. Et ce qu'il y a eu un grand jour, c'est l'installation, c'est l'élection d'un comité de supporters. C'est une première en Algérie. On est les premiers à faire ça, parce que c'est une exigence, une obligation de la Ligue professionnelle. Donc, on a donné le coup d'envoi. Donc, voilà un petit peu c'est ce qui a été fait aujourd'hui. Tout se passe dans de bonnes conditions. Les joueurs ils se sont entraînés comme des équipes. Tout le monde était présent à l'entraînement. Ça s'est passé dans la bonne ambiance. Sur la bonne nouvelle, la bonne nouvelle, on l'attend très fort. C'est demain, après le bureau fédéral, puisqu'il va se réunir demain. C'est demain qu'ils vont annoncer le représentant de la Coupe de la CAF, le deuxième représentant de la Coupe de la CAF. Et nous connaissons annoncer Inch'Allah. C'est un droit, c'est pas un cadeau, c'est un droit. La GSK, nous نتراجعوا على البيرو فيدرال الدفاع يدير اسم لا GSK بلي اتسكي ديال لا كوب دافريكا كثير دو لا كاب ديال الحوت ما يزمن وتكوكرا مراكاكين بتات الله صورتي كاينين البريزيدون لو اس بيسكرا دي خلط في لوفا تورا داك ديني نكون نتمن القانون كذاك ديني مسيو بالقاسمي نتمن القانون لا GSK نتمن القانون لا GSK خدمه خديمينس سي قرا سي باز un cadeau qu'ils vont nous faire, c'est un droit absolu, on ne fait pas des mathématiques. L'annulation de la Coupe d'Algérie, donc c'est le 4e au classement du championnat qui va représenter l'Algérie en Coupe de la CAF comme deuxième représentant. Donc ça veut dire c'est un dérapage, on ne peut pas le... Les Iraniens sont conscients de ça, les textes sont clairs, les règlements de la CAF, l'article 8 de la CAF, donc la Coupe d'Algérie a été annulée, donc comme si elle ne s'est pas jouée, il n'y a pas de représentant, je ne vois pas pourquoi ils vont envoyer une autre équipe à part la GSK. Donc je ne connais les surprises existent dans tous les... Mais nous connaissons même la surprise, la surprise, nous connaissons des fronts de la GSK à représenter l'Algérie en Coupe de la CAF, Inch'Allah. Eh ben, merci كما كلاري ميرسي بوكو ما غتساولوا فوالا تورا ما لكري لان الحاجه انا غتسوالي ظني تسوالن نكوني غنقرا شويه نهضر بيض في لا بريسيكيان سي جوست بور دير ان مو هذا في لا بريسيكي والهرنايه غادي نهضر في لا بريس سلفاني بان اتاكون هكا كل يوم نشتكيو كاين سي دي لانفونسيون اي تو نيفونت با دي شوز كون لا بدي يخدم كان خدمين اكني ولتا ويتا الحال nous ne ferme pas les portes à la presse, nous sommes là pour les renseigner, mais sortir comme ça des choses, c'est vraiment nous connaissons مثل الحاجة مثل الحاجة تدنسوا فاتورة ولا شوف توافرة ولا شو شاهدتر ولا c'est la transparence totale. C'est la meilleure des choses à faire. Pour le comité d'Albra, le comité, c'est qui le comité, bon, c'est qui la presse n'a pas assisté, bon, dommage, donc on va faire dans les jours à venir, on va faire un point de presse où il va y avoir le comité de supporters, les membres du comité de supporters Kemelen, plus les représentants de la direction de la GSK, bien sûr, peut-être le président et tout. On va faire un point de presse comme ça. On va expliquer l'émission, le président du comité va éclairer les gens sur l'émission la direction de la GSK va intervenir. Comme ça, tout le monde aura c'est une élection avec d'innocence, c'est une élection démocratique, c'est la sérénité totale. Dans Villisser, vraiment quelque chose de... C'est la perfection. C'est la perfection. On a 97 personnes. Les mesures sanitaires étaient respectées. Tout le monde en bavette. La distanciation était respectée. Donc, couché dans Akiniweta. Très bien. Voilà, M. Belkasmi. S'il y a des questions... Donc, s'il y a des questions encore sur n'importe quel sujet, nous sommes là pour répondre à tout le monde. Très bien. Il se soucie, c'est tout à fait normal, ça. La GSK, ça nous fait plaisir
qu'il y a des gens comme ça qui suivent la GSK. La force de la GSK, c'est ses supporters. Tu donnes un point de presse avec le comité des supporters. La semaine dès qu'on a un peu de temps, on va provoquer un point de presse. Le président, les membres, la direction, comme ça, il va voir les chaînes de télévision, il va voir les journaux, il va voir. Donc, ils vont parler de leurs prérogatives, des choses. La direction de son côté d'Adar. Voilà, c'est un comité qui a été élu. Il y a eu 2 candidatures, donc 2 listes. La liste, elle a recueilli 0 voix. C'est à l'unanimité. À 97, ils ont voté. C'est une bonne équipe, puisque la liste des autres membres. Donc, c'est une très bonne équipe. J'espère. On va travailler la main dans la main et puis pour le bien, pour l'intérêt de la GSK, c'est tout. Je pense ils sont animés d'une très bonne volonté pour faire un bon travail au niveau national. Ça veut dire il va y avoir des sections qui vont être placées un peu partout à travers le pays. On va de la GSK, les supporters s'organiser. Il y a des choses comme comité du supporter. Donc, je préfère le prochain point de presse qu'on va faire, on va les inviter. Donc, c'est à eux d'expliquer. Nous, on va les accompagner, on sera là pour les écouter. Très bien. Maintenant, s'il y a des questions, il ne faut pas hésiter. Nous sommes toujours là pour répondre aux questions. S'il y a une question, on va vous rappeler. Les supporters de Nîmes, ça. Absolument. C'est eux la force de la GSK. C'est la force de la GSK. J'espère qu'ils vont soutenir cette équipe, cette jeune équipe. Inch'Allah, en fin de saison, تنميرت ان شاء الله تنميرتي كما سكلاري اخويا يعطيك الصحه ميرسي بيان سنيني بقى على خيرك وقاعد تتابع ان شاء الله تنميرتي ميرسي بوكو سلام إماس كلاري دونك لا كوميونيكاسيون لا جي اس كان يسفهم يكون يسفهم يبيد أكويث les éléments مشي تعدى apparemment تعدى dans de bonnes conditions l'élection à Kini d'un comité de donc national de wilaya le comité de supporters la GSK choisi par 97 donc représentants de comités locaux روح عند حضرن الى السونترا كينيا مقارن CLS عندها فوالا بيان سور هذا دنوال من بعد ولا دينا سوزاني parmi nous des élus من غير اسمه نسن ونسينا راه يمكن هذا شي ضمع ما إلا يون ذكسن خاص يعني سول الجمال مي سوالد الموبيله كي خسري الموبيله كيني يلاش داير زقلي روح باش اداوي باش مكسقرن اتحضر l'hommage rendu professeur Zatout malheureusement est buggé j'ai pas réussi à ramener les vidéos que j'ai enregistrées donc il m'a dit si le Jamal Siakini تم تصبوا لا باتري وزرا انا اذا شو البروبليم يلان جو في ريغلي على كل حال نكون اسي دو ماتيريال اماتور يعني بون اسي دو فير ان ترافاي بروفيسيونيل مي افيك دو ماتيريال اماتور بيرسونيل كان يسي نخدم فوالا لو اذا غادي يعاون نشي طوح تنمير تنسن مي المعاونه مساله كاينين تخص شويه دونك نخدم افيك نو مويان اي نزمر سمحوا ثا ما إلا تسوين ضرون دا بروبلم دي بروبلم تكنيك سي غراسي فؤاد الانسان يدي من سيرتان شوز باش كني نس الحياه كي اون اميليور مثلا لا كاليتي ليماج تلا مثلا لي دي كونيكسيون نقصنت اي سي طون ميو
فوالا دوا كي كان يزمرا هذا تيديني يظلنا غيد يظرا غيد ان بروبليم لو سون ان بروبليم دو سون سي ان ريغلاج يظرا دان بروبليم دو ريغلاج bon on a réussi من بعد à le régler mais il peut adjouer voilà انويد يسولن الزول الزول في الاول الزول الدموع الزول لا سلامة انويد يسولن اسماعيل سيدي اسماعيل انسى يتزوجوا وي لا سلامك اسماعيل الزول فلان وكلي الزول هو كذا يدي توالد محسسني لاباج ديالك با تنمرتي وي بغيت كان السعدة بغيت نشكر الكوميتي تيبورتور كي مليح وي زين الهنا اللي راه خدمنا العون مليح لجاسكا ابسوليومون وي بون كوراج توش با طون ميو إكشتي تحضروا دي لاسومبلي جينيرال كاينه خاطئه اسكو تحضروا دي لاسومبلي جينيرال كاينه خاطئه والله يا الدموح الحق غيره والله راه بيسكلي هذا خدام ديال الجي روحات والله ما لحقها معليش نوطر فوا والله ما لحقات في لا سيركيلاسيون كوفريد زين يا ربي 11 دقيقه ما لحقها ايبا معليش ولاش فلاس فوالا ابار سا داش تواليض الا قد يخدم الكوميتي دو سيبورتور اون بريوريتي والله ما سلاش مليحه الدموع اني اكيد داش تواليض لو كوميتي دو سيبورتور الا قد يخدمهم بريوريتي والله الدموح الحاجة تم زواروث إلا هذا مشاور نقد لا ديريكسيون جاسكار قمنا الطاب لا مشاورون ولينا مش باسكو جمعنا فين كان ديسيزيون ندخل من الحاجة بلا مشوار هذا مشاورون ندخل جاسكار مزمن تنعاون قرا ديفيرنس ضاني نكوني ابسوليومون خاصو لا لا ليست كوميتي كيما يقرا توجور ديفيرنس ان شاء الله ابسوليومون إبا تنميرتيك ميرسي بوكو ميتساولود ميرسي صحيح تدموح صحيح اخويا بسلامة صحة بون نوي يضي لها نتير قالها تنميرتيك هيا انو تكمل ويفان ادي سيول يفادا دياوين اول اصوال غرون خلا ذاكيني ونتعطي لها نبدا نعقو دونك ما تبغى ماذا تسيولم ما تبغى ماذا داوي موال اصوال غرون اقلا ذاكيني فاك هذا الدنيا بلي تير بويا مرة انت سحبا انت قربوز ما زبرات الدنيا هكاكي تير بويا مرة ما المولودية ما تصايد مسعود الزول مسعود لا سلامك الزول مشي بالقاسم يمكن تشيلي والله صافا الحمد لله كشتي صافا صافا الحمد لله لا قلا نسيو يا ربي دايا ان شاء الله فوالا اما هيك اذا شرا غادي نضل الساكينيه الا جديد الساكي صافا انا ديجا قلع نفرح ما خدم بون جو بلي دو باسي البونجور ا تو لي سيبورتور دو لا جي اس كا وكي تحسس لك تحسسن وي دونك نايد اون بون نوفال اون كونطون ساكي نخدم ان كوميتي ديجا سي ان غران با ابسوليومون الى تو الموند إلا قد عاوننا كيمدانا لي سوبورتور لا جي اس كا إلا قد عاون الكوميتي كينيا بور كي سوا طري فونكسيونيل باش اسني قاعد سيروفا اسني قاعد امكان نسن اسني ديال رزل نسن اما الستاد اما دكوا كوفلان نظن فوالا والله سانسيرمون كاين بيرسونيلمون سوي تري كونطون ريوسي نيزون يعني جو ريميرسي تو لي ممبر كي حضروا شوفوا le comité هكايا
الكوميتي كاين ان شاء الله انت قد يلي اتاشي لا باز كيف فهمت il faut qu'il écoute la base فهمت يلي هذه لي كونتاكت بيرمانون افيك لا باز qui ont élu le bureau لقرا اللي كان ديتاشي سي لا باز فهمت ابسوليومون جينا وي كمل ولي على كونيكسيون يعني ديري تروح على كونيكسيون يعني تروح على كونيكسيون ساعة لا كونيكسيون تروح Non, j'ai reçu un appel, hein, j'ai coupé. Ah, d'accord. C'est pour ça. Donc, j'ai coupé. Donc, j'espère que ça va se débloquer bien, Inch'Allah. Ça va commencer le vrai travail des supporters, du comité de supporters de la GSK. Hein, parce qu'ils ont un travail à faire. Non seulement au niveau de Tizi Ouzou, il y a des Bouira, des Vgaïeux, des Alger, des Ouharan. Donc, réactive tous les comités, on a des contacts permanents. Il y a un match de GSK, des Ouharan à préparer, des Algériens, des comités à préparer. Les contacts permanents. Absolument. C'est ce qu'on souhaite. Inch'Allah, نديوني لها إلى جياسكا voilà. Surtout le début de saison, les supporters إن شاء الله ديالنا كلها sensibilisés, la main dans la main. Même j'ai entendu la deuxième liste, ça ne veut pas dire que voter dans la deuxième liste, ils font partie tous des supporters de la GSK, vraiment. Absolument. Oui. Il faut travailler toujours, il faut faire un travail de fond, il y a un comité, si tout le monde qui adhère, voilà, c'est la GSK. Absolument. Les comités, c'est un comité, la GSK, c'est tout le monde qui est à l'intérieur. Vraiment, on est à de temps en temps, on des réunions, entre une assemblée, décider, la proposition à dire. C'est comme ça. Il faut les contacts permanents. Les conflits, dès qu'ils ont un conflit, il faut régler le problème sur place. Absolument. Pour traiter. Il faut le soigner, sinon, vraiment. لو ان سلاد في لا ديكلاراسيون بيسكرا نكون كومبليتومون سانسيرمون نكون ان طونك سيبورتور دو لا جيسكا نورمالمون اون فا ignorer complètement c'est un problème qui est entre la fédération et le président Bisker. Nous connaissons, on ne se mêle pas. Nous connaissons, on n'a pas, parce que il y avait un Iglan auparavant. Donc il y avait un travail qui était les coulisses qui donc c'est ça qui a révélé tout les moments yakiens. Le moment qu'ils ont révélé, il a été contacté, lui ont promis. Non, nous connaissons. Il y a un article qui nous couvre de la CAF. On ne demande pas la charité, la GSK, ils ne demandent pas la charité. Ni le service, ni Walou. Ils ont annulé la Coupe d'Algérie. Il y a un article de la CAF qui dit le 4e, le 5e, les mieux classés, la CAF. C'est tout. On ne demande rien du tout. Absolument. La format les entraînements, la GSK, ils ont repris les entraînements. Le stage, il n'y a pas une région à Makbo, sincèrement. Oui. Toutes les conditions sont réunies. Donc pourquoi pas sur la recherche. Toujours. C'est un des infrastructures de la Lithente. وتشفضر ailleurs que ça, تشفضر ailleurs. Il n'y a pas mieux. Oui. Je suis sûr même ils étaient à Mostaganem, bon je dis pas بالك إلها, mais je dis pas بالك عقبو خيرس, personnellement. Oui. Je connais pas les endroits, mais حاجة la tranquillité, حاجة le travail que tu vas faire, تخدمو راك تخدمو غير عقبو. Absolument. نقول لنا كاين. ويا نودي les joueurs. أثن يا نودي نثن حذرن les supporters نسن. Ben oui, ils sont chez eux, la vallée de la Soumam quand même, c'est le cœur de la Kabylie. Hein. Absolument. Ah oui, c'est les supporters de GSK, donc mais les entraînements, le lieu de tranquillité, les entraînements, les hôtels,
ils vont travailler. Les supporters de l'équipe sont donc ils sont chez eux. Absolument. Eh ben, il va y avoir, mais il y a des conditions. Apparemment, c'est normal. Dans une déclaration, un journaliste Liberté Inès, qui je ne vais pas retenir où il va, mais il y a des conditions. Il faut qu'il obtienne sa libération parce qu'il est sous contrat en décembre. Voilà. Là, c'est tout à fait logique. Comme tu as fait un contrat, tu vas te tu négocies ta libération, c'est bon. C'est comme ça, c'est dans les règles. Mais ça ne veut pas dire باش مي تروح تخدم الكونترا باش مي تروح كان هكاك علاش ما نروح كان هكاك tu كوميم Non, normalement, ça va. Normalement. Après, il y a des joueurs, certains joueurs, ils cachent des choses. Juste, il prend sa libération, après, une semaine après, 15 jours après, il va signer ailleurs. Oui. Donc, bon. Oui. C'est administratif. On ne rentre pas dedans, mais il faut respecter la logique, il faut respecter le contrat des deux côtés. Absolument. Comme un joueur, mais le choix, la direction dernière, monsieur, il ne jette pas l'argent. Donc, tu as signé un contrat, il faut l'honorer. Soit l'équipe qui a négocié le transfert, de 2 mois, par 3 mois, ils vont s'entendre. Voilà, dans la règle de l'art. Oui. Absolument. D'accord. Et voilà, Inch'Allah, le comité, Inch'Allah, un très bon courage à Khadman. Vraiment. Inch'Allah. Et la direction dernière, il va faire, Inch'Allah, ça va commencer, Inch'Allah, avec des bons résultats pour la GSK. Et tout le monde sera content. Absolument. Inch'Allah, ça va s'améliorer. Inch'Allah, il y a le déclic. Bien sûr. Parce que le début de saison, il est très important. Et le début de saison, c'est très important. Il a les supporters, il a les joueurs, il a les supporters, il a tout. Donc, on va essayer de la GSK, Inch'Allah, il va essayer de démarrer bien. Inch'Allah, c'est ce qu'on souhaite. Mais est-ce que la concurrence va être rude, hein? La concurrence pour remporter le titre, ça va être très, très dur, hein? Oui, tu as après جبد على قرادك على حسب شي تخدموا لي زونطرينمون نينك لا بريباراسيون نينك لي تيموين مي ا ديسبوزيسيون لي جوار il faut les encourager avec des primes voilà c'est toute une politique pour aller de l'avant. Absolument. Un joueur يخدم un match direct صار un deuxième joueur يتلعب خير السلابيت c'est tout, il y a pas de sentiment لحوايجك vraiment. Il y a qui قاعد le travail sur le terrain خويا دسبان لا joueur vraiment. Absolument. Tu es bon, tu seras reconduit le prochain match. Tu n'es pas bon, même les gardiens de but je fais des خالفني après نخالفك كلها ماركين un but 2 buts, mais tant qu'il cherche 2 buts, tu laisses ta place du Galiouen. Vraiment. Oui. C'est comme ça, il faut motiver le gardien, le défenseur, les attaquants. C'est comme ça. Il faut faire une politique pour des résultats. Vraiment. Sur le terrain, c'est pour mouiller ton maillot. ماشي باش تكي تشولي les supporters تجزر الريستان. Absolument. كي غادي دينا قدامو هذا باش بالقاسمي. Merci beaucoup ميتساولا. Pour toi bien, bon courage, merci. Voilà. ميرسي بوكو ميتساولا. ارتيكل النضال. جاك لهنا. روح دوايا. جاك لهنا صحيح. ميرسي بوكو. فوالا صوالد غورون تسلمد مسعود دي سولن صوالد غورون ما تبغى ماذا ديكيم خلاغ داكيني وزاري غانا تكفر الناس ما يبغى هذا دي سيول ماذا ننسى إلا قش على الفايبر ثم يكين النظن باسكو تسمعني السوالد ستويل متسقارن ستويل فيديو. J'espère qu'هذه الحو الفايبر j'espère هذه الحو
ساعة ماتيريال ان بو يبدا يعقو إلا قد بدلها كي تساوي لا ثاكيني ماشي ديون ماشي سينا تقابل فوالا أصوات غرون ما تبغى هذا ديكيم أخلاق سريد سواليم كلك زيماج لا جي اس كان عندها إذا نسوي فضل السكينة sous forme de la liste des préparateurs physiques et des entraîneurs de gardiens depuis le niveau 2. Donc, voilà, sous forme de la DTN السكينة. Voilà. أصوات غرون مثلا هذا دوي موال أخلاق يدون. Voilà, en attendant un peu de musique. Un peu de musique en attendant des سيول وهذا محل. نتكمل سمر ماذا تسولم ما تبغى ماذا ديكيم يذنا اون اتوندون ساعات د لا ميوزيك كل لا فيو كيني تمدين تتزوزو اصوات غرون.
وكلام بضد ارتقرا تدولتنا غونيني جاكون دير خير لهنا غونيني غيضي لهان ثير قلالي ادم لي لسكا ما يبغى ربي ما يدلان كرب ما ينوت لكن نولف تشكيت لنا une information d'intérêt général à Tidna, oui, pendant la journée sans problème, on est toujours là disponible. وأكيد الميتي ناخذ وكين كانين سنة نخدم donc on est à la disposition de l'information vérifiée, l'information juste. donc مثلا نسمح كان بلي الساكنين يلد le comité donc يولد le comité كينين la GSK c'est un comité donc élu sur 97 membres et des comités locaux et يحضرون donc يكند de l'Assemblée générale et de l'Anthem des Bossakinin. Donc voilà, وين خيرا باش يقوم بغا تسالي لا فوتو le nouveau président sur في دقيقة voilà ورس voilà non ماشي ça voilà أنا عاود نشوفها لا فوتو ياكيني ودناوي سورتو يعني اسمون بويذ يتكين دي الكوميتي ياكيني دو ولاية دونك يديفون الساكنين 97 ممبر يفوتين يديبوين يدي خيرا فوالا أكد سوليم الذاكيني دونك خيرا مس ياس نورمالمون مغلطارا فوالا وي فوالا سي مس الياس لاميني الياس بريزيدون توتي عبد الرحمن لي ممبراه دو بيرو بومغار سفيان يدو محمد زكين عاشور ملا المزيان وبد السيفاكس دويكينين إذ لو كوميتي لو كوميتي دونك لا جي اس كا أكد سواليم ذاكينين لي فوتو يديفون سرفتيين سرفتي دقيقة فوالا يديفون فوالا وإذا ديبلونا كديك شمن يدنا غتورا باش هذا ديكوفرين كان لو نوفو كوميتي دواكيني فوالا هكا كيتورا سي بلو كلار هكا سواليم ذاكيني مثلا ماذا نسكن تورا لو تكست يديفون صغور لا جي اس كا le texte, voilà, donc le comité de supporters, et j'aurais dû préparer, malheureusement, pendant la diffusion la diffusion. Donc c'est pour ça on saudara directement l'information à Michilak Adadili. Voilà l'information de la GSK. Voilà. Donc il y a que 97 membres de représentants de différentes communes du pays présents à l'Assemblée générale. Donc félicitations et les membres qui sont élus. Voilà les membres élus. Voilà. Voilà, le week-end et les membres élus, le bureau donc de l'AGSK, le bureau des supporters, le comité des supporters de l'AGSK.
فوالا انفك كان هي تصور كيني او يعني كلك زانفورماسيون تكنيك كيني او نيني غاجا كون ندير خير لهنا وكون يدملي لا ازكى ما يبغى ربي فوالا ادملي الازكى ما يبغى ربي ما الا كرا جديد تنمير تنون حضروا ثلاثة ستوم نورمالمون ازكى غنسعو ليميسيون في 7 مديت هكو مثلا رشيد حموتان سوف ايفينمون امبريفو نورمالمون تنقيم غف 7 مديت ذا ساون غف 7 مديت ذا ساون ادري ان شاء الله ثملي تسنات كيرانا اكو مثلا رشيد حموتان يونون غماس سوازاليس عندها دناوين لتا غابو مزروي لا جي اس كا ازكا اون فا سانتيريسي بلوس يو مزروي لا جي اس كا ليستوار دو لا جي اس كا لي زانيكدوت تاع الحوايج رشيد حموتان سي ان تريزور ذي الدومين اكيني اكو دوياض النظام فوالا جا كون دير الخير لهنا وكون ندملي لا ازكى ما يبغى ربي ارتفات